Ahanba maktada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taramna oksabagaloinana ikok no na khoiramjari. Ngasi su mayam gidamakta nungairaba Funga wari ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna Luhongba gi dolaida asiba Ningol. Wari asibu ibirakpana Athouba Meetei. Hauzik wari asi mayam gi mafamda kudol tamjari mayam punna taminarasi. Dolai mathaktuda luhongbagi phiset leitengbi makeda ningthirabi asibi Ningol ama phamli aduga asibi Ningol adugi nakalda momon nokna piba ama su phamli piba do phingau phaizom seli phingau inaphi ama illi makokta phingau phi masa ama yeli aduga mahakta asiba nupi adugi nakalda yengbada phibam yamna sokpa maithong panba sakphamda luhong labi asibi nupi dugi manakta Dolai mathakta tonglaga phamli mamai du yamna tapna mami tu ngongdongakta una khawang leidana yengna noklaga ni pado chingsubado magi masani pa apikpado lambi da chaina kalaga lambi da purakli masani pa apikpado su wawa kapaga maklap tu nalaga kanna chali chingsubana masi mathong yam saridori asihe ai di masi khungnang pambi mapa silani khanbada Haibungo, nakutupiro. Chingsuba na masane pa apikpado poraga mayum tamnalai makokto phi kupsilaga. Chingkuba na magi napita naubida. Koi makol sab haibong pambiduda. Haibong higlo leirami bane. Nasani pasi. Tanaubina. Ibungo, chatno hairabadi chatkano, lamheno. Ado mapa, kongnang makongdo paurakpra. Ki ganuda tanobi. Imabong na panik sisilaga. Pani haigum dogane. Ado numidangda umakongda jeng khapagi makhol tari se pharadro. Phatta phatragana eikhoi gi jeng khap dobu leiba singdo nongthil khongnang makhongda thamlamlaga ahing jeng khapi aduna jeng do maraina khapdok jaramasani. Awain kiro haisiba aha moi mapa aseng bani kaino hauzik mamdringai jeng thamusiro ha janging haife tawsiro. Tanaubina ipangpangna hoyeng usiyai adubu yardi sambal amasu thamlamba yaidana phausamana sudokhanaba haidi namidang ahingsu tamnabada sambal su subanina tok launa maduibutu hoine nangi koktu yaini mama phare ado cheng hana khayansira natraga phau hana suhansira cheng su khayalase aduga phau su suhalasi phare adudi ai sumbal do mukta thangdo ki matai manaudu angang do mayum da thamlamlaga phagi pharangum tamnaba mafamdu da sumbal ga chenga puraga chatkre nongan baga matai manaudu khongnang masada khongnangi uri da yengbada phibam yamna sokna moi anigi mangakto amukta punna uri na kisilaga thauri yalaga leiramba ayukta sansenba mina uraktuna sansenba do wan tharami nong manamidang wairamni ahal nipa ama khongnang matagi lambi da lepaga lambi se nipa na ha sida hangladi khanglani ai manakta changlaga hanglaki khongnang makhongda namidang wairamdu makokta phingau yetpa phingau phi inba phaijom setpa nipa ama singkhairaga leiramba aduda ahal ado nipa dugi tungda lepaga ibungo khulgi lambi lamjau thopa lambi se kadom oidoino khumdidi ibungo se ibungo aina hanglise tabi dabra haibungo ai singkhairi se udra ha sawiya de ibungo ado yasangbada singkhaibade ahal singna phatte haina bane khairi ba singse ai gi poloina bane ha hais kari pakum no sidi ha kari pakum no ahanda no padada kimandana mamit manadu langkhali phingau setpani paduda tung handuna yengduna chenki phingau setpani pado ahanduda tapna yengthori nipado makokta phi ama yeli mamaidu maina pungka kana chakli mamit anido ngongdongaktani nongan baga ahandu magi khulgi mi oisingna asiba masa oina sagai amada iroi anina chinglaga lokhat palai handak nauna khongnang aduda tawrakliba akiba phibam aduna khongnang mayagi khulndu chingman chatpa lobuk lamhang chatpa
पुन्ना हाइरबदा खोंनांगदु फाउरगा चटपा लोइना किनरे थबक चटपा ngamnadre हौजिक खुलगी मी सिंगदु खुलतिनरी खुनबु अहनजाउना खोंनांग मनाक सिदसु पुखी जौलिसले अदुगा नुपी अंगांग अमते इसिंग सोकु चटपा ngamnadre अदुना अखोइगी अरोइबा वारिपसि खोंनांग असि यानथतपा सिनि निपा नहा अमना खोंनांग यानबा यारोइपल खुलद हेना अवाबा तागनी मिसी मिना थोकनी अदुना लागी थरम पांगथोकलगा तमनरिबसि लोइसिनबा तौसि नुपी अमना हो भुत्तो अतै कनासु नते मिंग बनबकी अदुबु मयामना कनानो हाबेदुदि हेना खंगबिरमलनी निपा अमना इबेमा वादो हौदोरनु इरांग हौदोपा तागनी खुल अनि खननबा वा लांगबा तारगा तोकनी अमु अहनजाउना मिफमसे अमुका फमकिसी ngasiगidi मिफमसी लोइसिलसी अहनजाउदु मतोमता मिफम अमत फमबा यादे हेक्ता खनरपा अहनजाउदु मयोंगी मांगोल तमिना फमली आइदि कमाइ दौनी लंबीसु मसिखकनी याम ख्रबा खुलसिंगबु फाउना हलिबसी इसा नुपीसु लुहोंगदना अदुम पिथोख्रे नुपा मयुमदा खोंनांग असे फाउरगा लुहोंगबा यादबगी नुपा मयुमदा निंगोल पुबा खुदिंग खोंनांग पांबी मपादा निंगोल पिबा हेक्ता सीबनिना मसीना मरम ओइरगा खुल्लसिदा नुपी नत्रगा निपा अमता युम पानबा यादबगी थबकसी चहीसे फना कोइना चत्थरगलबदे आई पांबई अमा थीदबा यादे अहनजाउगी खुलदगी नुपी अमता लुहोंगलगा अतोपा खुलदा पुबा ngamnade खोंनांग अदुदा लैबा फैजोम सेटबा फिंगौ फी फैना इनबा मकोकता फिंगौ येटबा तमनराई भुत अदुना निंगोल पिबा हातबगी अतोपा खुलदगी नुपी अमता लुहोंगलगा पुसिलगबसु ngamde फिंगौ सेटबा भुतुना निंगोल पिबा हातबगी मसी करी मरमगिनो हाइबदो अहनजाउ खक नतना खुंजा खुदिंगमक वारी लोइना खंगी थंगनबा खुलदनी तांगबदो लिंगजेनबिगी युमदा चही कुइना लेरकपना हौजिकति तांगबदो लिंगजेनबिगा नुसिनबा हाइबदो ओइरे अदुबु लिंगजेनबि होइगी अहल लमल सिंगी ममांगदा फोंगदे मोय अनिदो तांगबदो लिंगजेनबिगी मपागी जु थाबगी इंखोल कोइबनी तांगबदो सु खक्ता नतना अवाथबि कया अमसु थारी नोमा लिंगजेनबिदो अवाथबि पांबि मसिंग खंगदना हौबा मरक्तुदा चटना चटना असुक वांगबसिदि अइदि कमाइ हेक्तुइबा ता तांगबदुबु लिंगजेनबिदो कोयेंग येंगलगा ता तांगबा हो हनुबा नंगबु कदाइदि लेगेबा निपा अमा खरा लापा अवाथबि संगु अमगी मरमदा लेपा लिंगजेनबिना उइ ता तांगबा नत्रो मसिबो कौबगा खुमद्रिसे कई जानरिगे ता तांगबा नंगिदो करी जानरिगे लिंगजेनबिदो अवाथबि अदुगी मखोंगदा लेपगा ए सिदी उसेक तोंगदनबा चरुगी मितमनिने आई इसुम कारकदौरे हो ता तांगबा लिंगजेनबिदो अवाथबि पांबी लिसिंग मुख हौबा मरक्तुदगी थोगलई अदुबु मी अमदी अवाथबि मरक्ता होतना चेनखिबगुम लिंगजेनबिदो अवाथबि मरक्ता तुंग हना सटलाउना येंथोगलगा ता तांगबा कइदौरे बेमा लिंगजेनबिदो खंप्रे खंगना बाजी ए अखोइ बाजी नत्रो एंगोंदा हौजिक औरकपदो अदुगा कनामता लेरमदिसे कइगिनो सोमदा तांगबदो चु मरक्ता चु कने याली अयो चु मना नम खेलिने खुदसे सिदी खुदसिदी लोइने सेगाइरे कमाइ तौने ओह मखासिदी इ ngakta ngaire इ सिसु हक्सांगसे साबगी खक्ट्रिने तांगबदो फमलगा खुदै सिसु अहनबने अदुबु सेगाइरगा येलेदना ngasiदी लिंगजेनबि लाकपगी खुंजल तादे मासु लाकपदा लबजाला अइना पकोन पंगसिदा सिबिबसिदा ए करिनो हौजिक चुमरक्ता चेनखिबदा हौजिकिदुबु तमनरि जाला ए अइना किगनबगा बुटना तमनगनबगा हे अमुकसु चेनखिने अवै मकी तमनरा जाला यारे लिंगजेनबि मतंदु पामुद्रो नंगना चुमरक्ता चेलिदुबो आई खुसोए नंगसु सियालगा होलोलो सोमदा लिंगजेनबिदो चु अवाथबि थाबा इंखोल अचौबदुदगी लंबिरोमदा थौले अदुगा लंबिदा चटना चटना
Kayno sida tarisibo? Sidi aigi ngahanwai tahauba khujidu natro? Hoi mane. Aina manga khundagi luhongba halakpada tahauba khujidu oidoini. Aduga Ningolga pibaga sihobado. Lingzianbina magi atekba khujido yumda pairaga lai. Lingzianbigi mapa asobana. Ibema, nabung tangbadi lihoribra. Karino nangna pot ama amu khullaga pusilaklibaduna amu. Nangbo akhunba pot yumda pusil haide phatte haiba maktada. Lingzialdo mangolda phamaga. Aigi khusi nibaji ngahanu ai tahauba luhongba halakpada. Ado amal akai tahauba khulakpadi yumda pusilapata hoide. Kana khangni mina posem leiwaga tawsilaga lambida kaida thawaina thamlambaso. Migi yumda awaba tahanba pot ko oiramlabadi kamdawni ha. Baji ai hundo urage adudi. Yar kona hundolo. Karai ai pasilake ai hundo pirake. Se adudi baji. Ahing nong yaini asawbagi yumgi yana khada amaiba amana asawbada. Aina sigumba akhunba posi yumda pusila lakanu hairaga asawba nang sidiba. Dada ibema na khullaga pusilakpabu ainaro. Aibu magi matong ko ini inaraga layu hairo. Pare ado pose yumda ahing ani phana lelhanba yaroi. Kadaidano ma hundokluso. Hundok phomgidi aigi mafam ama leitada maduda hundoki. Ado hundok mafamdadi kharidi dum tawni ko soba. Aduna noi sidibu kamaina ngangnadino khangdribo. He kanano nangdi. Tangbado asawbaga amaiba haldugi manakta lepaga. Khura sinaba aingonda da pakhangda khangboy tawadana. Yana khasida kari laiwa mu sanarino noibo. Aduro nasanupi angawbim leibdo madu layengini. Asawbana tada ibe mataraga kaino makhan khitari noibo. Tangbana baje ai susu maraktagi halakpada ngairi. Ai sanglamage ai haying yumda amuta chaluge baje. Aidi nang na noigi manga khulda hanbase. Hoi pare thuna chalaga thun lawi bungo. Tangbado ayu angan bado lengzelbagi khun thadoklaga manga khunda laklami magi pongna pham khulda. Tangbado chana phana dingaline aina laklise. Tangbado sum lakpana manga khunga taina balam hangi khongnangdu lapna mamlapna ui. Tangbado muri uriba masa maring phanba chawraba khongnangdu yenglaga. Itaw khoriba nangbu udaba khumja phana haire. Adubu ai nangbudi yamna ki aidi nangse yamna tallibo. Adubu miyoibagi punsida soidaba ngamba kanasu leitabani haise. Tamnarai onkhraban hakti khangmu yatre. Ado ai nangi khongnang si lalake nang aingoda ki helakanu ko akibe ita. Tangbado nongalamdai ki mamli baduda khongnang mayagi lambi duda tapna lai. Tangbado khongnang duda haifet kirapna su yengkhali. Akhoi khori badubu tungkhra bazaro. Butsu nongalamdai ki tumba nongai khalakpa kado tawzala moiso. Tungkhra malida akhoi khori badu. Madi hinglingi matamsu tumba yam kanbane. Tangbado satpa amuk lepaga. Aibu kira sukina magi kairaba sakphamdo amuktadi yengkhisira. Nungsiba marupnina kir sukina yengingbadi adum phawi marup akiba nangse. Kaino hojik tungda mi amana sor honba makhol ama dakhibado. Marup khoriba oiramani. Ado huralo nada tamnabadi tawgono marup. Kidabra yengbani sum kisale aidanaba mi oibagi ma aigi marupni khangbai wani. Ado madi aise magi marupni haido madu khangbaja nate pura sundrang natrang amada leiramdoini. Tangbado amuk satnaba sem sabaga tangbagi nakong mayada phong saba sor ama tapna holei. Tangbado masamana chap yungi mamit mana pumsa sai
तांगबदो याम थीना हैनदबा मओंगदा नाखोंगसि मेनसिलगा चेनख्रेदै ए कइनो खोंगसि थांबा याजरना सिदि खोंगसिदि मची फावबा लेंबा ngamद्रिनि सिदि तांबा नंगबु चेलबा हा ai chen di idao khoriba ai chen di ado ai bu chelalo amuk tu chelalo idao khoriba ai idao khoriba ai bom tu chelalo tang bana cheli bani na tawri bada masi lengde makhong du kan na chelabasu khoriba du tang bagi mamang da tapna sangsilak laga aduga tang bada nokphet tawna tapna nangbu kanano tang ba tang badi khoriba gi phibam du ubada makhong du chena chena lekthakre makok da phingau masa yetpa phaijom setpa phingau phi inba khoriba da tang bada yenglaga khongnang makhong da tapna changkhre laibak phabadi tang bada si haudre ngasi gi nonga lamdai si khongnang makhong da nipa ama yam pendana kapagi akiba khonjel ama takhi tang badu phak mathak da wan tharaga gusu komenda muksuk muna ta duna leiri mayumda tang badu khungi thaburen ahan jawgi masani pani ahan jawna itaw moiba ai khoi bu pambai amatadi tawsida pambai amatadi thisida amai ba koirengna ai gi wakhal ama lei tawbi khongnang silan bangambani pa ningwan natraga piba amadi luhonglasi tang bagi mama lehauna hai adudi tawrano na hairamdai amai bi thambana misi mina hena thokpa yai hairamdai tang bagi mayam ba tombana kanana luhonglaga kanana khongnang du langge haidoriba baji edude tang bagi matai ma tom bagi napi thabadu kina manem le haugi makhutta pairaga ima sibu kanana yarak toino ima moina haisibo aduni bema mina yar oidabo wa ngangi moisu ta mai ba khul asida luhongba yadabadagi luhongdana nupi adom puraga sakhiba phana yaukre aigi isa nupi su luhongba tawdana nupa mayumda adom pithokre imau sisu luhong khongdongba tawdana nupa mayumna adom pithorei amai ba koirengna simai sum tawbadi yaroi ni bema ai horen khongnang makhongda chalaga mahaka wari saki ahan jauna simai na sum tawduna leiba yabana ti taw koire tangai phadrabadi siba sangbo thengnaba tabani phare duri taw ai namidang khongnang makhongda chalake namidang koireng do khongnang makhongda lai mana lakpada amai ba tamba naha amasu onthokna kina yaurakli koireng do khongnang makhongda lepaga phanadi thengise ado khori bagi mana manil amata phangdeda aibu khatna ba hawruga oina kauthokpana pharatra ai langdren si thillaga bena sina lamta na khonghalake lamta kurigino nangna tumina kapaga leramiduna lamta do masado thak thak nikna oja ayuk nungthil gumbada oina taubuna pharoidra hai nangbu nangi nupiga chawna luhongba pame habadaine natraga mi dauna adum chamna pharaga pusilakpadawna pusilaklagi haibra ha yum panbada luhongdaba haibase leisa pakhang oina leiminabaga chapmane masi khalradi yam ikainingai ni aduga thabak se mai paklabadi chahi kayagi matungda nangna ahanba khulangkha kaudoribani ne luhongbase hoi oja ado ki halakanu ko oja hera nipa nabu natu gidamak thongna phongne hayeng wai natu na kinaba natu na ngamdanaba adha mora chudanaba kidaba tam oja thabak horase oja gi wari se iyamba adha mora anido ningsing hali na tei sawa amate hek ngang de deibo nangse phare benado lelo koireng na lang tren do dong launa amuk anirak thinbada chawraba khongnang do haibet hairum tawri leimaida khongna dang ne thaba manba makhol tai aduga mi ama saurapna sor honbagi makhol su hauna tai koireng na mangalda ibungo penadu lelo oza mi ama sor honbagi makhol tai se kaino oza sor holi basini wari shabal lakli basi ibani na ha
ओजानदी लाई तानबने हाइबदाइने ngसाइदे हाय लाई तानबबु वारी सादना तानबे याब्रने मोइसु बुटनिने करिनो दोजा बुटबु अखोइ मसेल दौना खलिदुबु मंगाल थेंजिल्लादि आइसु किरे अदुना पेनादु लेलुने नंगबो थुना मुदा तौसिने थबकसे कोइरेंदो लोहोंबगी खोंगसत्ता लांग्ट्रेंदो कन्ना कन्ना थिनबा हौरे मंगाल सु पेनादो मखुदो थक थक निखै लांग्ट्रेन मतुंग इनाबा हौबगा खोंनांग मरुमदगी फिंगौ फैजोम सेटपनि बा अमा नोफेट तौना खम्बा जगोइ सा सादुना चोंग चोंगदुना थोलकपदु उबदा मंगालदो हाइजिनदना लाउरगा पेनादो मखादा खंगथा थादगी हे होय मा कई सकफमसिदि ओजा आइदि चेले ओजा होय मा चेले मंगालदो होतना चेनखिबदो जगोइ सारगा थोलकपा ममाइदा मैना चाकपा मानबा खोरिबदो चप लेपगा मंगादा सटलाउना येंगलमलगा कोइरेंगदा थुना मुन्ना अमुक सटलाउना येंगलगा यामना सोकपा सकफम अमदा कोइरेंगदा नोक्सिलै कोइरेंगदो लांग्रेंदो थिन्ना थिन्ना हाय खोरिबा नंग आइगा वारी अमुक सासी खोरिबदो सकफम काइना नोकलगा मखुट अनिदु खुजेंग लैना लैना थेकलगा मखोंग येत ओइदु थांगत थांगत जगोइ अमुक साबा हौरे अदुगा कोइरेंगी मनाक्ता चोंग चोंगदुना चंगलै कोइरेंगदो लांग्रेंदो थिन्ना थिन्ना सिदि फिबम अम तौना किरेदा मागी मओंगसिदे पेना यारमलबदि इनाक्ता चंगबा ngamloidabane अदुबु हाय ताब्रा खोरिबा नंग आइबु किदबा तौगनो खोरिबदा कोइरेंगी लांग्रेंगी हेक ममांगदा लेपगा कोइरेंगदा मुन्ना नोफेट तौना येंगलगा खम्बा जगोइदो अदुम चोंगलगा लैरि कोइरेंगदी खोरिबगी मसक्तो यामना हाइनदना कीबा हाइबदु ओइरे कोइरेंगदो लांग्रेंदो थिनबा फाव ngamlaktre अइहिदि लांग्रेन सि येबा फाव ngamlaktre सिदि हइबु ngasiसिबु मफमसिदा लोइरगtra कोइरेंगना लांग्रेंदो थिनबा लेपदगी खोरिबगी अकाबा ममाइदो कोइरेंगी मनाक्ता जगोइ साबा लेपगा थांजिलकपगा खोरिबगी मतुंगदगी तांगबना पेनादो लेन लेनदुना खोंथांग चुमना पेना जगोइ साबा हौगलै पेना इसै सकलै खोरिबदो मखुट अनिदु दासिलगा सागुंबा मखोल अमा माना खोंगबोइ लावबोइ तांगबदा अमु लेसिलै तांगबदो खोरिबगी सकफमदो उबदा हे सिदे फिबम हेन सोमेना अदुबो इ पेनासे लेनबा तोप यादेको हे सामान बेइताव कोइरेंगदो तांगबदा याम थीना ngakna yenglaka मसीना कुचुसिगा मैदा याइबा हेक मालदना कमाई तौदना सिदा लेरमलिबा आई लांग्रेंसे थिनबा मु हौरके हाय हाय खोरिबदो मनाकोंग अनिदो मेलगा ओकना खोंबगुम खोंलै ngahaki matungni कोइरेंगना खोरिबदो फारगा लोंगना हिफलगा थमली ताइरेन मसादो मराइबक्ता कुपगा कोइरेंगना ताब्रा खोरिबा करी तौरे माइबा करी तौरे नते अइना हाइबा लाउलिबसे नंग अमुक्ता लुहोंग थोक्सी अइगी नुपी पियो दुदि हाय नतु सोइना पियो हाइरा हा इहे सोइरे अइना नंगी नतु पिगनी तांगबदो खोरिबगी कोक्तोन ममांगदा पेनादो पाइरगा फमली तांगबना खातोन मागी नुपीदुदि सिख्रदाइने खोरिबदो मागी ममित nganglambado ngawro among ngawthoki aduga tangbada mangakto satlauna thektoklaka sakpham kaina sauna yengi mamito ngawdongakta koirengna hai nangi nupidi sikhiba kuire laman khumda umidadi khumdradana lanjada bami samai khoida ayat papi le nangthi खोरिबदो कोइरेंगदा नोफेट तौना सटलाउना अमु येंगलगा सिदे कशु सिदे अइना लौबा चत्तबनी मा कोइरेंगना होय सिदे अदो नंगी नुपीगा लुहोंगलदी नंग अइखोइगी लुहोंगबदा अमु गेलक्तबा को खोरिबदो मंगक्तो हराउना नोमलगा येलोय अदुदे अइबु लुहोंबिरो
ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯣ ꯈꯣꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯄꯥꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯇꯥꯡꯕꯗ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯇꯥꯡꯕꯅ ꯈꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯔꯤꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯁꯤ ꯈꯣꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯥꯡꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯈꯣꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯈꯨꯗꯛꯀꯤ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯐꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯒ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯈꯣꯔꯤꯕꯒ ꯃꯤꯇꯝꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯔꯤꯕꯗꯣ ꯐꯤꯒꯤ ꯃꯤꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯐꯝ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯑꯍꯟꯖꯥꯎꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯈꯟꯕꯁꯦ ꯎꯈꯣꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯏꯒꯤꯁꯦ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯛꯅꯩ ꯅꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯎꯈꯣꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯈꯨꯂꯪ ꯈꯥꯁꯦ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤꯅꯦꯀꯣ ꯍꯥ ꯇꯣꯃꯥꯅ ꯇꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏꯀꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯧ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯞꯆꯤꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯄꯦꯅ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅꯔꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯄ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯐꯤꯡꯒꯧ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯤꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ 마수 맘리맘리ꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯋꯥꯡ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯣ ꯐꯤꯡꯒꯧ ꯁꯦꯠꯄꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤꯕ ꯄꯤꯕꯥꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯅꯔꯤ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏꯗꯣꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯀꯞꯄꯛꯏ ꯂꯥꯎ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤꯕ ꯄꯤꯕꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯦ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯁꯣꯏꯕꯤ ꯉꯝꯕꯤꯍꯟꯗꯕ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯃꯟꯗꯅ ꯂꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯄꯦꯅꯥ ꯊꯤꯟꯕ ꯈꯣꯡꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯅꯔꯨꯔꯒ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯅꯔꯛꯄꯗ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯈꯣꯔꯤꯕꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯔꯤꯕꯒꯤ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯒ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯐꯤꯡꯒꯧꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯈꯣꯔꯤꯕꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯒꯨꯝ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯐꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒ ꯄꯤꯕꯥꯒꯗꯨꯗꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗꯨꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯐꯔ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯣꯝꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯇꯥꯡꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯑꯍꯟꯖꯥꯎꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒ ꯃꯇꯩꯃꯒꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯡꯕꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏ ꯋꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯥꯎꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯒꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯟꯈꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯇꯣꯛꯍꯟꯖꯔꯒꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯍꯟꯖꯥꯎꯗꯨ ꯀꯞꯄꯛꯏ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯗꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯇꯧꯕꯩꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯂꯣꯟꯅꯗꯤ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯣꯏꯔꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ
मान सोइदन ngam mama aduga isa tangba su leri mapanda tangbana ipana amadi aina tawkiba asoiba aranba adugidamak miyam de ipa gi mahut sindana lale haijari mayam nipa amana mide amai ba koiring na halaga ahal sida taina basu langani khali mayam tomalna mayam ai isana yana hongbane siri basi isane ahal su afabadu changyeng luba khaktani ado hojikti mai thire matung luhong khongdong bagi thabak se amuk khana tawdraga loire amai ba koiding da taina basu langani ma de miyam gi pakhol loini miyam na taw haibadu ma na taw jaba khakni ai gi isa sire yare phare asum na mapun si telo tamlam dana tawri bane yare mayam isa si bane chatna ba tawrasi nupi amana ai di isa ga suklong luhong jaroi adum pithok zakhi gi nupa mayumda sina su hena phai luhong bagi sel su tingdaba nupa mayumdani lei khitraba nipa dugi manaw nipa ning themna iyamba ama itaima ama khangu thakta punsi longkre ado simaina phattaba laidana mi bu ngamhanbadi aidi yaroi asumna sum tawduna leiribadi luhong ba haiba chatna bise mutkhiba kauna khiba yai mapana isana haibado chumde haibadi nate adugo manga khulgi nupi logdragadi ai khoida tariba awabse taramdabasu yaibu ado phare amarom da longna leinare hairabasu luhongdraga loire kidobage adu baji luhong ba haiba chatna bise muttana bane aina haibu wafamse mama tharona khongnang wari se simai tawbani ibungo khongnang aduda tamna dun leiba tamna raido manga khunga yum thangna leiba khunduga nupi chelaga pinadabagi wahaudagi nupi mayumna nupi do nupa du da pidabani aduga nupi du na amu atopani pa amada moigi halaman lona sinaraga nupi du lona luhong thok leiramdana manga khungi nipa do khongnang du da thauri ya laga sikhibani adudagi khongnang do phawraga luhongba amata chatpa yakhidabani ningthem do mamagi wari do tana wakhan khali matam khara hokre tangbado lingzen bigi yumda amuk lagle aduga somda su amuk laikai masel posem lewa kapthatna yana amuk tongna leirami lingzen bi su magi wakhal leina do hensinduna leirami lingzen bi do chuma khongda tamina phamlingai tangbado lingzen bigi manak talai lingzen bi do tangba ubada sauna yenglaga oh nangi natuna sadi puraktra pura uyadro chu samina ge aiga tangbado noklaga lingzen bigi manak ta phamlaga khasang silo lampak ama lerise phamu yadro ihe mama masana yadana puraktre da nai suna sido oh adudi nayum dan bi khoyare aduina te lingzen yum lomda kaino mathokpagi halakpa yada tawbane aigi kusu siyengo ai lai ongnawre nang adumai tawraga wapaw amada supiraktaba nang aigi awabadi kemda khangdabra amai binasu aigi anaba se henjelena isada hekta hairame karamba mai bino ai makto lekhaigine mai bi hatpagi mahut ai se amukta layengo lambi da taba pot hena khule yumda pusile lingzel ai khoi khunda amai ba malai ai mabu kawgi sida ta tangba ai na khuli ba pot sida moi ki posem lewa sonjile hai aduga poto lambi da thadaraga thambane hai aduga poto aina apamba phawale hai lingzel aina phana ba loi torki aina mi tharga amai ba koireng do kauge nong ma hokre koireng do lingzen bigi yumda phamli lingzen bigi mapa azobana koireng da tadana angamba makai loina tawbiram ahal laman haktakta nungai na khidabadi le akhoi bazina hinglingai moi ahal masel but thajanabada moi gi mi ama ani ngawo phaiba yaukhiba leiba male madugi lamando bazina lei khidraba matung isa napida khumlapani tada koirengna ibe mana khulapa posting do leiribra ibe magi mama do mama de leikhidaba kuire tada akhunba potu leita da aina mafam sana phumlaga thamli
Kaida thamliba. Asauba tangbaga lingzenbiga da yenglaga. Chu thaphamga awat thabi thaphamga gi inkol karakta phumidada. Aduga khuji amadi ibi mana yadaduna yumda thamli. Ngarang mana khullaga pusilapane. Ngai haki matong koireng na khuji du yenglaga. Oh, magi sidi tinmu laimu ka su yaurine. Tangba nang busu pambi maraktaga tamnaba thengnadro ha. Awat thabi maraktaga akiba thengnadro ha noibo. Lingzenbi tu khyau launa chungi lingzenbi na. Hoi khura maiba. Aina ta tangba manba yam thengne. Awat thabi marak chu marak tasu sam dum chenba tawi adum. Tangba sumana thengnabadu wari li thori. Koireng na yam laina. Lai masani moina sanaribadu. Ai naigi yang. Moigi poto da laiwa khara khit sonjilaga. Yam thakta langsin khar lori moigi. Ibema layeng bagidi ibema. Nang inak tasangsilo. Lingzelbi du mapa da yenglaga. Kaitaw du ino khaton maiba. Mapa asawna. Ibema. Nang khaton maiba na isa layenge harine. Koireng na lingzelbi gilu samda kalap na meli. Lingzenbi du sugali. Koireng du lingzenbi da khana yenglaga murum soli. Sharsam koksham sinli nauri ilto what. Hai da khang da tau da man da tau nu hai nu khang nu yang nu hai us pus e. Adu di isagi manangan da khubak sina hai. Koireng na lingzenbi gi manangan da bak lang na thabaga. Lingzenbi gi maya dagi hai maru ama kamthori mapa achawna. Sidi kari no bema. Koireng na noigi yeknabaduna pijarakpa hai ni mase. Chahi ama phare. Ibema gi thazil manakta lotlaga leibane. Ibema nangdi masi khangdabra. Chabadi khange. Ado yawbadi khangde baji. Tangbana. Yam laukre ni. Ado khaton. Haujikti angawbise. Ngawba pharadra. Ma pharasidi yengu mamitse. Ganja ngawba malambadu. Mandre ni se. Asaubana. Ibema. Nangbu ngawba pharabo. Ha. Bazi, ai ngawba phai phate pot khulli khonde da khangani. Ado khaton moigi posem poto mangan khrasi. Ai madu pamde. Phattabada laman khumnabagi chatnabise ai pamde bazi. Tangbana. Ai. Khaton. Bazi. Ma ngawre. Ngawdabagi wangange. Lingzenbi do magi othokhiba haimarudu tap launa khullaga. Hauzik haimaru se. Nangonda mo inge adudi. Miyam usitena. Hey, phagi dawbani minang bo ngawbi. Tangbadu sumangda koina cheli aduga lingzenbi na haimarudu pairaga lauraga tanari tangbado. Koirenga asaubaga do angang anidugi matawdu yenglaga penchari. Aduba tangbaga lingzenbi kana lona nungsinarabasu asaubana hotrong hona adum ui moi anigi mari. Ahan zawgi khunda nauna yum honglakpa ina khunba imong ama oigadawribani. Lambi da sangari manga tarada yungi pot holaklibado manga khulgi misingna loina unari. Khulgi ahal ama lambi matai lepaga sangari pareng sana chatlibado yenglaga. Yum honglukpa oidawira moigise. Ado khundi loirisida. Ado oiradi moigisi. Awangi khundonda oirani magisi. Lamhang lebado. Nong manini leibaga yum honglakpa imongdugi masanipa ama luhongbagi langdren pena thin khongba tawduna sangari da chatkiba manga khungi khunjaroi singna am ure. Khungi mi chabul lambi matai da lepaga yam ngakna luhongba chatkibaduda yengna hori. Kaithel dasu mi chabul amasu leiri kaithel da pot leibanupi amana. As karina moina tawrisina. Horel de Ningol pibaga loinana siba tari tawribase. Kanano tanaraga amukta haibi hobuna pharoidrasibo. Mi khara luhongbagi maningda tanaki. Somda lambida khulngi nipa ahal amana sangarido khamo yadabadagi thatlaga luhongba yadabagi maram hairami adubu yum honglakpa imongduna yamna thoi usitana ahanduda. Chathohan asomda su leiba nungaida sida so muk chaya chilakbagi thabak tawrano. Chatho lambi phalo. Nangi angawbagi warido
Noi angau mase linar su salo. Yumbuduna ahandu lamaga inthoklamlaga chatkre. Manga khungi khunja singdu yeng duna leina hawi. Ahanduna Phari adudi. Horen changan charaga. Noi sibado yengba tholakpa haibudani. Kadai no aigi mekhu majido. Horen masima phajana chinglaga. Hui khonglaga phajana phamlaga. Laptakna mi kapna launa badu yengba haibudani. Namidangni khongnang makhongda langdren pena khongba thinbagi makhol takrabagi ngaihaki matung mi kayagi khonjelda kapna launa tawbagi akiba khonjel manga khunda yam akiba phibam amada tana hawi somda khongnang makhongda mainam asakpa khara leimaida tari mi yankhai muksu siraga taraga leiri leimaida aduga lambi mayaida dolai mathakta khoribadu mamaidu ika ka khai Paizom Pingaudu Selaga, Nupa Mayumda Luhonglaga, Nupa Mayumda Purakpa Nupiduga, Dolai Matakta Pamli, Adubu Nupidudi, Sira Male, Kori the Mangaktunga Pamli, Aduga Kori Badu, Mamaidu Punka Karaga Noklaga Pamlaga, Mangaktu Tamna, Layduna, Kawang Tapna Yingli Noklaga, Angakbani, Kori Banatong Dolaidu, a Hinduda, asiba Nupiduga, Kori Bagatonglaga, Manga Kungi Lambi Lamzaududa. Mi amatana thangdana mathakta pairaga changli khoribadu asiba nupidu nungsina kolaga nokphet tawna mangaktu tapna mamaidu khawang leiduna yam harawna yenglaga chetli matomta adubu ngasagi ahandu luhongba halakpa ngaina thonganda phamlingai dolai mathakta khoribana koliba asiba nupiduga khoribaga ubagi phibamdu ubada ahandu mafi mangle Ai bukari nungi noi bungai daga yengjarubano dolai mathakta tongliba butchidi onthona phibam sokleda kathek laba mamai sigi makoksida phi angau masa amasu yeli aduga phi ngau amasu ile aduga ngau phaijom amasu selaka man hatok labi asibi nupi asi kaya da nungsina kolaga momon nokna yamna harawna Mama yesi khawang leiduna yenglaga chaliba magi matausi atai kari sunate ma luhongle magi nupi purakle haibagi harawbagi matawni miyamna mangonda yengle haibagi matawdudani mana harawna tapna mama yesi leiduna yenglaga chaliba se adubu dolai sidi mire mukwangna matum tapairaga chali Hantaki misi asigi pau sidi khul ayamba loina tanare mi loina makinare hena kinare somda ningthiamna su pau tare ningthiamdo khul amada lai ningthiamdo amaibi amaga phamli khurumjari ima maibi nasagi wari se ima su tabiramani manga khulgi wari dugine lakjari base ai su khalamli bani madu kamaina tawbano yengsinba amadi mathau tare khali Tanjari da koireng du noklaga changlei hai ima maibi ai thangnaba khulsida leiba koirine aduda ima gi suna ena chalamdai sida amukta haidana yausilakli ne haima tada lakpa yamna phare tada gi khungi wari ni saramliba wari si noi gi wari do ai chingnare ai changlei ko Ningthemna lakpagi maramdo amaibina koirengda maram taklami Ningthemna sumanga khunda mayamba sibagi wari lirami moi ahum kari tausige khanarami koirengna Isani pa amale ma ki gale toigum sung wakhal lawsingle maga punna amukta phamse khoi Somda ngarang na halu honglaga sirabi nupidugi nupi mayumdani masa nupibu sina mapamda thilakpaduda thamoi laiman oinaduna Nupi adugi mathau mangam phau pangthoktana thamli nupi mapamna mama mapa mabung maupa sing ningol adubu kolaga kaplinga sisu aduga somda koireng ningthem ima maibi amadi tangba moi mayamsu asawbagi yumda watanari asawbaga lingzenbiga su yauri tangbana aingonda ko umadi lerimya lingzenbina aikhoi ta tangbadi khatarakani koirengna ma khar tawbani pane Ha, natrani bema. Tangbana. Yare. Ataba mi wabu yaure. Asawbana. Hoine, adunine. Aidi wari noigido. Ningthemna. Itawgi wado. Mayam umtatasi.
Amaibina. Hoi hoi. Isagi kari lalong. Laiwa laibano. Tarase aikoi. Tangbana. Laiwa nati mayam. Lalong ni imamaibi. Hauzi asiba nubido. Mathau mongam pangthoktri. Madu aikoi na khulai oina sizinaduna. Khori babu losilasi. Koirengna. Karam haina no tangba. Khori bado. Aigi marupni khaton. Mahakpu karamna khudum changani haiba ai khange. Ningthemna. Handakti shoiraga marup. Shoiradi marupsu khongnangda yalaga leijaramni. Aikoi dai maga tajawgagi maongda. Asaubana. Ki halakanu ne noibo. Ai su yauge khanbani. Tuani noigi thoromse. Lingzen bina. Bazi. Aikoi di Luhongba nati chatoise. But hatbane. Mayam. Aikoi mayam insang ahauba amadi puna samina hause. Tambangam de hayang de aikoi. Mayam da lingzen bida mamit manasingdu lauthoklaga yengnari. Namit ninigi matungni namidangni. Phajaba laina leitengba dolai amada nupi amakhak. Mioi kharana maingan ga loinana. Langdren pena thin khongduna. Atopa khul amadagi manga khul tamna purakli. Mioi kharasu mainam paiduna. Dolai gi tung mangda. Khoktak sana khongnang lomda lakli. Dolai du thangna azobadu. Dolai du puna. Ibema, nang di khara lapna le huko. Pena du lapna le lau. Ningthemna. Khura, dolai si puba yamna wai. Tuminam tu chalo. Tangbana. Bazi na kapaduna hena kikre. Dolai se kawai humna thangbaga manadre. Ahan nangna nembaga. Koirengna. Noibo khara thuna chalune. Asiba Ningol sina marol ama lummiba. Masigi nupi sina amu hawgalaklabadi. Aidi dolai si thadaranmaga chen khidawribane. Ima maibi, langrendu kan thom. Nupi da sopa buto. Nganna kauthoksi. Aisu khutsi niklini ni taada nangbo. Ibi ma penalen biya. Nang penalen ba tokpa yade ko. Nang hek lepada. Ay khoi su swaida matam chupagi adam lepe. Asiba nupi Ningol do mamitu isilaga dolaida chinglem na phamli thawai yaudana. Manangganda dolai gi phanduna. Tudana bangak Thawai yaudrabi Ningol do ngasisu adum Luhongba gi leiteng phi set illi. Sana lupa gi make leiteng li. Asiba ne hairagasu make semna purakpana. Uisin khrabasu Ningol gi mitna. Waraduna ngehak pothajariba mali mahakto. Langdren amadi penagi khonjenna. Khongnang makhong yoksilakpaga haurakle khongnang masanikpa. Taba haurakle. Leibak ta khong thinbagi makhol. Langdren penagi khonjalna naksinba helakpaga. Phingau inba phaijom setpa. Mamai pungka kaba. Makokta phingau yetpado. Khongnang marumdagi tapna tholakpa haure. Tangba hoinasu khongnang marumda. Phibam sokna noklaga moi mayamda yenglaga lepliba khoribadu ure. Tangbana. Khaton koireng. Ima amaibi. Ningthem, bazi. Aikoi dolai si manakta thamlamaga. Chenthokhigadamniko. Asaubana. Hai, nang amase. Pena lenbi se kaubiramdadana. Pairaga pena se lelaga leire. Tangbadu lingzian bida nokphetawna amuk yenglaga. Madi aina senaraga leidini bazi. Lingzian bina. Bazi yauriye. Ikaiba khara khango. Koirengna. Siramdagi irangla. Noigi se amo. Amai bidu khongnangda yam kina yenglaga. He, sidi. Phibam yam soi mayam. Ningthemdi matomta. Ai magi masaksi yengba yam hinadre. Dolai da thuna thamlaga chenkrasi mayam. Tangbana. Mayam, langdren pena kanna thomo lelo. Hai. Khori basi yam harauna. Ningol si ubada. Akiba masaksi noklaga chensilakle. Tu. Aikoi dolai si thamlaga chenthok horasi. Ngaiko. Ai asibi nupi sigi mamai se. Phisina kupsilamke. Khori bana khangdanaba. Moi mayam do asiba nupi tongba dolai do. Khongnang makhongda thamlamlaga hotana loina chenthokri. Khori bado haifet lepaga chenthokriba mi singdo da yenglaga. Dolai da satlauna amuk yenglaga. Ai nupi pure. Kadai ai nupi. Khara changsilo. Ai dolai da tongake. Khori bana dolai da tonglaga yam harauna mamai do. Khawang lei duna yenglamlaga.
yamna harauna asiba nupidugi mamaida kupiba phidugi manungda khoribagi mamaidu thingzillaga yengbaga khoribado sauduna khongle shidi asibane khoribado kaplaga lauringai tangbaga koirenga sensilei aduga khoribada upul ama chaithom thongki khoribado mai brang launa horaga che chak badona chai khoribado lamok khong badona khonglaga dolai mathakta tharo maro oli chahi ama hokre ngasi manga khunna khoribagi tamnafam oiramba khongnangdu asengba phi hongdokbagi numitni tangbado lingzenbiga khongnang makhongda lepli tangbana lingzenbida amanba phido amuk lokthoklaga asengba phi se amuk sindokpiro nasana pido kaplamani nabi isena sumahobani mapa phare dudi ngasidi thabak si loiraga asoi foba koiruba haiduni hoi hoi koibadi pamkhraba lao thabak loiri koirasi ngasidi khongnang ado pumsang sangba manana yomle usik waya kayasu yarektuna mayum oire tangbaga lingzenbigasu khongnangdu hendokna makhoi anidu khusamnana lamhang leba mafam amada hangsit langba chali nok nok tuna